Ompi Nagar Assembly Constituency ni bisingo khopjak East Malbasa Gamako amchaio Tipra Mothani kaisa joining panda. O pandao thangwi manjakha Ompi Nagar Assembly Constituency ni MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia, thangwi manjakha TTADC haphangni EM borom gwnangjwk Dolly Reang. Borok lamjak sokha BJP tai CPIM yakarwi phainai lukurokno lamjak sokha Tipra Mothao. Totally BJP tai CPIM yakarwi phainairok 23 family 66 voter borok BJP tai CPIM yakarwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Salbrum brum omo hai khaino tabuk BJP, CPIM tai kwbangma dal bidal bodol yakar laiwi tabuk omo hai kheno Tipra Mothani bana rom phaio, Tipra Mothao happai laimani. Tipra Mothao happaimani karon wngkha Bubagrani samung kaham, Bubagrani samung tangmani bisingtwi Bubagrano logi rwnani teibo kotor, abo hai kheno Bubagrano kwplai khainani tai Bubagrani bisingtwino TTADC manmani bisingtwi tai TTADC kwplai khlainai tai Bidhan Sabha rogo kwplai khainai tai Bubagrani je samung tang bwtang kaham nugwino Bubagrani logio phaibaikha hinwi bo koktwma. Tai obo simingya MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia bo kok kwcharkha. November 27 tarigo Rajakhor Agulini Astobol Nokhlao Tipra Mothani kotor gathering wngnai, o gathering o joto lukurok thana bagwi bo tini kobok kha tai koi kha. Tokma twima se sal barsio yang dal bidal bodol yakar laiwi Tipra Mothani bana rommani sal se choliya, obo haino koktwma nainaidi chini koktwini bisingtwi o mangpilino. Jotono hambai, tini oro Kamaku Hathi bazaro chini Tipra Mothani wngwi nai, chini songsajak oroni sobhapati, block ni bai. Jotono sari sanja kaham, okra chakra tei ani ma phani sak chalai tei busuk bupha phai manjanai rokno jotono hambai yapharwi. Tini ni Bubagrani thani bo chwng tini samil manmani karon khe ha tei dopha kwlwgwi tongmani bagwi, uni dopha oroi boroi wngwi tongmani bagwi chwng ha tormaliya khlaiwi tini Bubagrani thani bo khorok bolaikha tei kaino chini Bubagra chwngno kok kothoma kaham rwmani bagwi, Tiprasa uni dophani bagwi, chwng joto ek wngmani bagwi, hard working khaimani bagwi, chwng chobano je thwiya sak, chwrai kusu kupha tei okra chakrani bagwi, joto baksa khe chwng kha baksa khe uni dopha hard working khaimani bagwi tei Bubagrano follow khaimani bagwi chwng tini jotoni Bubagrani thani bo khorok tongwi chwng samil wnglai phaikha. Hambai jotono. Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra. Tipra Motha bai luajijak kha kaisa joining program. O joining program o phai manjak phaikha chini TTADC haphangni Honorable EM borom gwnangjwk Dolly Reang madam no belai belai kheno hambai. Tei phai manjak phaikha chini leaders rok. Tini ni o pandago ba joining program o phaigwi chwng bai baksa Bubagrani twi dulmungno tei o amchaini chini Tipra Mothani twi dulmungno chajakma bai, chini oro phai sok phaikha prai 23 family ni 66 voter. Borok kha ang kisa saklai rwnai oro. Chini borom gwnang Kishore Kumar Jamatia, borom gwnang Sunil Saikian Jamatia, borokni nukhungo khorok bwrwi, khorok bwrwi ang borokni je voter ni number ang saliya. Chini borom gwnang Ishwar Chandra Jamatia, Chandrakanta Jamatia, borom gwnang Rajbroto Jamatia, Mongala Devi Jamatia, Juddho Kumar Jamatia, Sasthirani Jamatia, Sanju Jamatia, Brinda Koloi, Krishna Jugal Jamatia, Padmaluchon Jamatia, Devmulok Jamatia, Sayan Kishore Jamatia, Durnamoni Jamatia, Shivohari Jamatia, Ratan Kumar Jamatia, Ajoy Kumar Jamatia, Chandra Sadhan Jamatia, tei Bojontimala Jamatia, Rehena Jamatia, Kushala Devi Jamatia. Rajbroto oro bwsaini bumung, kebo ba bwrwini bumung swijak kha. Hai phano bui phai sok phaikha 23 family go. Prai 66 voter chini Tipra Mothano chajagwi, Bubagrano hamjagwi, chwng bai baksa samil khai phaikha, borokno chwng kha bai khulai lamsogwi nakha, tei borokno chwng nijeni nok borok hai khe chwng lamsogwi nanai, borok bo chini Tiprasani odhikar, chini manthai sokthaigo, chini odhikarni loraigo ba andolono borok bo chwng bai baksa samil wngnai. Bwskangni 27 tarigo bo borok Kaisa choba kotor manjani thangwi tongo, chini Agartala go Astabolo prai 1 lakh borok o jaga chwng samil wngnai. Chini manthai sokthai bolte chwng oro wok, tok, nok, hukni bagwi chwng oro andolon khaiya. Chini hani bagwi, chini Tiprasani ostitwni loraini bagwi se chwng 27 tarikho chwng gathering khaigani thang tongo. Haini bagwi chini busuk bwthai bwsa bwtwi rokni borokni je bobishyot no wasogwi se chwng o andolon chwng thangwi tongo. Haini bagwi joto chwng pal baksa o dino 1 lakh ya 1.5 lakh karigwi chwng Agartala ha kwrwi rogwi phunukmani bagwi bubagra chwngno dagwi rohormani bagwi chwng tini oro panda khai phaikhe. Tei jara phikino chwng bai tini phai samil phainai okra chakra chwrai khwrai tongo. Bibhinno party ni phainai, BJP ni tongo, CPM ni party ni phainai takhuk tei bukhuk chwngno chwng nokni borok bai chwng lamsogwi nakha tei borokno belai belai kheno hambai. Khulumkha jotono.